Wana masingsa ke hatai kusuk harung sakha mufli kasabai putu jatha to ye phana abono kubui hatai kusuk ma bai kelaye sakha harung khor o patimung no nanya ni bagai joya phungsari lukurok ni phaimani patimung tele mura mungya kami blogo khobjaknai kakara sora edc village ni hajara kami amsayo Wana masingsa ke tele mura hajara kami ni hatai thaija ke khogoi thangka tola kelege obo bai 500 foot kusuk hatai sakha harung khor khana ke putu jatha to ye phano phia ba patimung le kubui onya hanpano bebagai 25 kani ni hatai tamani asumsa obo haike bai kelekha oboni sumungo amchani lukurok ni bisingo nukjakha kamangmung patimung tele mura mungya kami blogo khobjaknai kakara sora edc village ni hajara kami wo Hakang norok na tabuk punung namu tu ani yang bekago yang tui o laharti no ayang nok kuni kumtam tongo pia tabuk oro kaisa hatai tongmani tabuk kerita hatai pura habising habitang ka belai wana ma singka takuro bukuro obo tamni bagi baongkha tamu bakaron jeng saimaya mangfi tisane no koyo yang pannani bagi ang punung namu tu norok no chini khorang ni mangfiliwo Tini korang ni botol paisok paijak telamura kwai district ni andaro kalaine hajra parawo noro mugi mangkhana hab asuk oro kaisa hatai hapung hai oro hukjak khailai tongmani tiprasa bosongni riang bru bosongni lukurok haipano oro tabuk tamne noro hamang sinugui dong thangnai koikdin kang salo oro je hatai hapung tongmani oba habising kelek thangkani jeng koktoma mani jeng oro phaisok paika chini khorangni bodol norok nugui tongo chini khorangni mangphileo tabuk a mangphili hajra para teilamura hajra para ni chimi norok nugui tongo lukurok kbangma upatimungno nainani bagui kbangma lukurok phaisok paijak norok nugui mangkhana chini khorangni mangphileo piaobo upatimung tamni bagui dong tamni bagui haba kelekna nangkha eba hapung kelekha obon jeng naituk lainai jeng silainai kebangma lukurok bai jeng kok salai jeng norok no phunungnani tei sirinani chaitok nai norok nugui mangkhana pura ha kaisa ha bising habui baikrubui thangmani nuka sudu oro ya taibu dongobo jeng khanamani 15 16 kani jaga jorati omti ongkha upatimung ongkha pia tamni bagi obuki tolao gas thari thangka eba tolati kunu manui grikha na tamo na banglai eba tamhinai bhumikompo abuni maride banglai ni maride amtani lukurok bai kok sawi saiman kha bisiburum no o hatayo khlaijago hukni samung phiaba wasapano onyakho oba haikwana ma singja patimung kebo khe o patimung namatai hamya eba thumero bonirongni samungse hanai salainani jenglaikha eba kebo kheba salaikya oboni ulkogo wana ma singja phan phujak tongo hanai phiaba soikubui patimung tamo eba tamni bagai asumsa asuk hatai kusuk bai kuakha obono saitogoi naitungnani no chini khorangni bodolbo sogikya hajara kamini o hatayo
Chin khorang nai thonai khazan lukurok jeng ayang bekhak nai kha chini yagri bekhak nai kha chini yaksi bekhak nai kha thumdeng jeng nai jeng saiman khawbo kaisa kiting khaisi obo ha kwagi dong kesani jaga khe kwagi ong dong piabo tamni bagai oro ang yangni mangsi norok pungnam chu tai ani yagra yaksi norok khana kabangma kami gandarni eba kami haksalni lukurok phaiयै o pati mungno nainani bagi phailai jak kabangma kami haksalni lukurok jeng sekarang yang seguan sugi apa hai nih siapa ekta kaisa wana mas singsa apa hai nukza gay tong nih dol bayar nih kenaka kena bukti kena kisah hasal ba sele tong mana hai pana boy thang phai nukang kena hai nam sung thangka ke phai nuk phai kang kena amo ani je ang lama phai tu wan suk tong man sai belai nih juda kenuka abo de abo ke sombarni horni 10 tawo ongo pas engke yang ni nokha pimo biya tam biya ka kupur ke phai aro ongkhata abro ke gurum thangka gurum burum khai engke abo ne pore ke kete ke ko ongko khanata abo kete ke mon ni pore ke ora doha pungsuk tu thangle ka abo ka burum ko po mani chung namo 10টা নিসমিও একটা জোড়া পুরা আওয়াজ খাও ইনকে চমু সাইমা হিয়া বহুত মাহা ইনকে আজান যে আইন মুই সং তো আজান মেকে ব্রাং খরাং खे हा कोकमी साके चमु थांने मिया हरोबा इनके चोरो नखला बाचानक नामा तो के आबोनो ख आइके थांने के पुरा हा कोकमनो नो हा इनके सालो बुको तंखौ आं पुओ एक दहा फुमफ्रु बुखौ तंग आरो हु फ्लाइका सिपिं तंगो इनके न माइकाइमन माइ तो रापेखा इनके खख्लुरो तंखौ सुबाइरो तंगो आबो तंता बाजार मूल्य बोसोराव नाबो आबो कत चिकन तो आबो खख्लुखेबो 20 टाका तंगो 30 टाका तो 50 तंगो आबो है अनुमानिक 1-1.5 लाख नि मानि दंमा आबो इनके आबो हा कोमनि तलावबो बाम थाया तो बाम आरो बामबो आ 1200 कुसिनो इनका आबो बामबो पुरा चकबाय था नोया सेन्था आबो बामफो lukurok norok bo nai nai di wasa phano khnaya eba wasa phano nugya hajara kamini o wana ma singcha pati mungno norok mugi mankhana belai wana ma singcha ke ha habai ha kuagei oro habai thangka harok kabangma lukurok jeng bai tolao phainani chai tokha brobo naina muchui bro phaija norok mugi mankhana ani yaksi hari rogo bro boro phaiei naithanen phaijak tai kabangma lukurok noro phaiei tamni bagai opati mung hayongkha eba tamni bagai oborok nainen jotto phaimani khoroksa takuk sokpaijak jengbo bai kok sanan chai toknai takuk hake orobo bahike phaika tamo khnai phaika jeng obo bin khuktin khnana hake takuk puilani sini mung riga ani mong Kiran Kumar Debbarma ani kami factory kormo gangga nang puila je oro phaimani tamo khnai ba phaika ang kai nok legana haipano mia phaika haipano samjangi thangka haipano phaija geta gang belanya wanau tamni ke oro tamse borok chin nogana tin to lama kina nogla cinen ke tamse gari laika bike laika saimale ya mela hain to khon khana nga mia sari ko phaimana anga sa kaham ka nuglang liya ngatini sal sekang nailang na yang phaika ang wan sungmani ke asuk ngya na ni songmani ang কিন্তু आं जिनि खरां नाय तंनाय ताखते बुखु सनो सानामु संगो अमनर बो फाइनाय फेदि बेलायनो किरमा सिनचा आनि आसायमन ले नुग्याखो नरलानो नखानो नुग्या सेमिया आगे नाना दाबरा तुसु संखुगो पनो मोहायरो उंखाने आं खानायको बेलायनो वानाखा बेलायनो किरिखा अ तलाव फायै तेब खासरक सरंगो आनि बेलायनो किरिखा गांके नों अरो तामनि बागै ओ हारक हायके गलगना नांखाय बा तामनि बागै नों ता वनसुगा आं जेता साइन्टिफिकली बेबे वान सुइनायखा अमो ओंगै मानो अतला जेकुनो कासा कुनो गेस टेस्ट बा जेकुनो हाकर बा सुरुं एकटा आमते हेरकन तंगै मानो आंखा खलायो
nggak baksa bocil buran nih kok ang kanai man kha oro tola mutai tong show borok mutai hoito baksa ka show mutai phayo baksa ka mutai khari thang kan show ngai abo to sab ni kok no chung mana poito sanai hai pano chung tabung nei je generation chare rokho chongo omo or tola bo je kono ha korba khoni jesapan tongi man nei thogro khona ges rokon tongi man chung chongo কিন্তু আগিনি যে বড় রকম সব মোতাই তং হনে বাক্সা অর আং যে নাই মান খা নরব নুখনা নরব নুগই মান নাই বাক্সা মোতাই রগরি ওই দোপা থিররি সলাই ফুনুগই তংখা হাসতে হাপাংনি বখাকতে তাবুগো পাটি মুং থাयो কেবল থাঙ্গै সগै মানি কক্তমা করে হনবা যে সাফা নংগ্রা থং কক্তমা খানা মানি ইয়াগুলো ওয়ানা মাসিংজা অ হাতাnya নাইনানি বাগै আমসাयो লুকুরগনি ফাইমানি মকলক লাই থাথক Cameraman Ombini Logi, Kokma Tumna Shit Koloni Koktom, Sini Korang.